Parece que todo lo que vemos y escuchamos en el cine no es lo que parece. Hoy hablaremos de los efectos de sonido. Soy Josel y esto es Sugerencias de Cine. Vamos a hablar de qué es el arte del Foley o los sonidos Foley. El arte del Foley consiste en sincronizar sonidos que vemos a través de imágenes, de una película, de un film, de cualquier video en especial. Que estos son creados en un estudio de preproducción. Es bastante interesante y les llamamos estudio Foley. Vamos, para que entiendan un poco más de este tema, les voy a hacer un ejemplo bastante fácil de la película animada llamada Up. Aquí tengo varios objetos que vamos a recrear los sonidos de una imagen que vamos a ver en pantalla. Vamos a ver qué tal nos sale, espero que nos salga muy bien para que tengan una idea de cómo se hace en un estudio Foley los sonidos. Bien, y comenzamos. Vamos a quitarle el sonido al video. Vamos a comenzar. Con un reloj. Bien, y me gustaría que ustedes también participaran con nosotros y nos comenten qué tal les ha parecido este video. Y no olviden seguirme a través de mi cuenta en Instagram @jfcine. Ya lo saben, no olviden suscribirse si están viendo por primera vez este video y activen la campanita de notificaciones para que no se pierdan ninguno de los videos que vamos a estar montando próximamente. Amigos y amigas, muchísimas gracias a todos ustedes por estar ahí pendientes. A todos los cinéfilos, amantes de lo mejor del séptimo arte, muchísimas gracias. Nos vemos en otra edición de video. ¡Chao!